Sumba merupakan warisan nenek moyang kami orang Sumba dan sudah lama dilakukan secara turun-temurun. Dalam membuat satu lembar kain tenun ikat, kami membutuhkan proses yang sangat lama dan menggunakan bahan pewarna yang alami. Warna merah itu dihasilkan dari akar mengkudu dan dicampur dengan tanaman lobak. Sedangkan untuk warna biru dihasilkan dari daun nila. Sayangnya, bahan pewarna alam ini ketersediaannya di alam sudah sangat berkurang. Nah, untungnya di kawasan Manupiu Tanadaru dan Laiwangi Wanggameti masih tersedia salah satu tanaman sebagai bahan pewarna kain, yaitu tanaman lobak. Kami di sini merasa Taman Nasional Matalawa memberikan dampak yang positif untuk melestarikan tanaman tersebut. Sehingga, selain lestari tanaman tersebut, begitu juga dengan lestarinya budaya kami. Alam lestari, alam yang indah, Matalawa.